Sejenak aku termenung. Kalah aku. Teriakan awal. Kok ngisi tuh. Selawang pendidik, selawang nih. Dompetnya kayaknya paling pisan yang sampai ngigel. Yang mah cocok ngigel 5 kupan. Yang telu betul. Bagaimana gaya saya? Look at me. Eh, golok yang itu. Golok. Ini ratu nyepit, golok nyepit kok. Apa tuh? Apa nih? Ada butuh kok ya. Ayo, ngerokok dulu ya. Ini hidup ini sing ada rokok, sing ada. Iya. Tenang. Apa gedean? Bos, nih. Bisa aja ngelah rokok ini. Ya, kita ngelah rokok gede, gede kan. Udah nih kan, udah kan. Sing ada ngelah. Oh, maling kok. Apa kok, kok? Sing orang kengken. Ketelun tak ada lemah. Manis semang kita ngarit. Sing ngopi, berarti sing ngengken mana? Makanya dari pemuda, ya, yang betul, nah, ampun menjalani keras, ya. Satu kondisi di media sosial tuh banyak sekali niki hukuman seumur hidup niki. Ya. Cen muncul, cen. Sing, bo. Nih, sana, sing. Kalau kata yang rokok kan bungut dah. Ini rokok. Mau tato kan sing apa-apa. Ini, ini, ini. Topéng sugih lah. Ibu Radés kan? Kari-kari karu-karu. Ada kacang cicing, Surya. Niki carane aja, Man. Man boleh wisata, makanya. Surya. Kan kéné gol cang mana itu. Udah nyedot rokok kan. Malu malah. Sedot. Ini orang kékéh nih, kita tukang pukul, ini tukang kuning lah. Ditangkap orang ini. Satu. Terus terang satu. Makin saya tinggal baju nak tang udah satu. Mang, udah mati ini, Mang. Oke, udah rumusnya. Nggih, niki tiang nawang Ida sareng sami pantes ya. Maké atur niki. Santukan tiang niki agama Hindu. Tiang niki harus mengucapkan pengendali umat. Om Swastiastu. Béh, sekanggo ké semangat. Hari ini semangat. Sira jatang nganu. Ya, ya. Niki yén sing orang Om Swastiastu, teng ngajakan Bali, nika mangda gelem mabulan aku. Tiang ulang maké Om Swastiastu. Semangat. Iya, ini kita pariwisata, terus kita ucapkan dengan bahasa Inggris. Iya. Terus jangan yang mengaku ini kita ini adalah pariwisata. Asalnya cuma tahun 45. Pariwisata niki di Tegal Kuning niki sampun makéh, terutama swing. Niki lolo niki nggih, terutama PKK-ne sudah menggalakkan semua macam KB, keluarga berencana. Dumun KB, KB nika dua orang, kita cukup dengan anak dua orang. Sekarang kan gubernur sudah menggalakkan empat orang. KB itu juga dengan macam empat. KB sugih, KB pil, pil apa, Mas? KB acit, ané keempat yang kita KB ngantuk. Lah, anak suku. Ngerah anak sepuluh, mula kénten, itu berarti baik sepuluh, berarti anak yang baik. Apa? Nah, di sini kayaknya pernah ngomong payah, kata apa dia malu. harus becik, kelihatan saja beliau kurang. Sasih ada yang baik, lah, sasih kurang makan. Oke, kalau sekarang gong yang aneh, kok deh, satu lewas kan gong itu. Aneh di pucu nih kau. Ada nak cenik mau kumpul. Kan awak kan ada. Kayak kumpul, kumpul. Nah, jadi yang pada make, kan? Niki malih masalah, niki masalah, niki makin PKK, niki makin sampun makin pedagang acung. Wénten niki madan Miriska. Miriska niki dagang acung, tuh, ya, ini niki. Niki bahasa niki di Bahama biasanya kok. Wénten bulé niki kekirangan kawan. Kéné pada bulé Taiwan baik, underwear one gitu. Sing apa cawat? Ané besik aku. Besik carane pang man bis. Wih, baik teman only 5 minutes. I'm inside go to toilet. Aduh, mana orang gitu kayak kocak macelap ya. 5 minutes gitu. Tak lo semua kenal. Cawat kan yang mau tak tahu. One, one, one. You have one parfum ya. Parfum dia kok ada akeh tuh bule itu. Lumayan kok ini. Parfum. Cap rasi bule. Wah, I like gitu. Kene mau dengan kuning maju. Cawat pematu aja. Oh, hebat. Sing orang keke niki, sing orang pariwisata niki wénten niki. Dagang bakso madane Unyil. Mas Unyil wénten. Bakso, bakso. Bakso, bakso. Kamu, I want one, I want one. What's that? Kan yo bisa bahasa. This is bakso. Jawabnya gitu. Dosa. Dosa, jenuh dosa. Masak, masak. Dosa. Ika iwang. Satu 10.000. Bakso. Ika iwang, pak wang, pak mi, bakso, pak pak. Oh, kan bahasa, kan, kan bakso itu mulai Jawa tuh, Mas. Pak wan, pak mi, bakso, pak pak. Itu, wah, itu kan bakso, mandu. Nah, pasti kita tiang niki nggih. Tiang menghibur kami. Takut kan tiang niki, pertama niki, tiang pekebon niki, sareng taman tiang. Usul titiang, niki dadong titiang, wonten titiang galak. Niki titiang jagi. Don. Nah. Main, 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 lagu ni, Bom. Kalah ni, Bom, main. Dot, dot, dot. Apa nih? Wah. Alah, alah, alah. Lah, apa ya, bos itu apa beli mang sik menani apa nih? Eh, nah, eh. Apa ada nih? Apa beli, Bang? Beli apa? Beli tujuh. Édéng lah, cén beli tujuh. Beli tujuh, Ben. Beli pémpék. Nah, apa né kéto tutur tiang ngobang kéto nah. Nah, ya lu. Nah, ya luung to, raga depané ngelah tutu kéné. Kéto nak pematak, pang mang kenal lah, ten, yo. Aing sing pancen tetes ngomong sih, teman, oh, di cak ngomongan apa sih, itu terus nang umur mana? 27, ngundang muan mana kéné ratu mah. Istilah cang mancing kéto mah. Kén buka nyuh sih kéto, awak kuat. Awak man muda muan wak wayah. Lu tulis nak bohong akrek kok kéto. Kira-kira 20 senti ya. Jadi sih malah kékén dia nak bawa terus terang dia mau moten mau kayak mila-mila dia boleh kata. Are you crazy? Makanya. What is crazy? Are you stupid? Are you stupid? Yes. Pas are you stupid dua orang. Berarti pang pindo ya betul. Nah, sangat apik gitu. Nah, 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 nah. Mang. Jangan sayang, kén bo, Mang. Kén bo umur mak 27 kan kuda, pada sama anak lu. Oh. Kali nang nganten, ané cang terus terang, cang malu, milu, macam bengkak, media sosial nak milu. Désa né media sosial né, media. Déwa Ayu, berarti man metungang impian ya. Ya, gitu. Dalam masih ada apa gitu. Seni, ngelamang seni, magending bisa. Bisa. Aku tahu namang. Nah, nanti besik. Oh, besik. Nah, jani gending seniman gending apa kan bisa. Nah, gending jani. Nggih, nggih, sekarang gong, anu, pang, anu, anu, yang, nggih, nggih, nggih. Ini cocok, sing ngigel bisa ngigel. Nah, jani ngigel, apa sing bisa? Ngigel barong. Barong kéné apa ngelah barong? Barong, barong. Lah, nah, jemak barong. Ayo, rokok lu, rokok, rokok. Ngiring sareng sami, bedane ini satu iki barong ngetet. Iki waktu barong ngetet. Pangkung, wah. Kita siang iki. Terkenal di Ubud. Sampun sadar. Sira nggih wau. Ratu, Mama Ratu. Bang, bang, ini jelas, jelas. Dong pipi kamu sing kantong, aduh, baca. Dong, gedenya ulung kéné dong. Contoh ya, contoh, kéné bumi burung. Ada culuk nasi itu, ya. Dong, jani raga lagi apa kalau domba, tegak, bong lah, ini kecil, ya, boleh tengah-tengah. Bang, dong. Tahu, raga di désa ini, macam mulut cucu, suka, duka, Berbuah pineto, betul tumpang makan tumpang, barang tak pedetong, mencuri sakit pasang. Apa nih? Apa nih? Megawatt. Terus kéné nang. Yé, yé, Cén. Yé, anu. Oh, Bang. Ratu, kéné nak mula iya, mula iya, men sayang. Nak mula cucu, mula sayang. Iya, kawan. Né bos tengai kalah macam bos sing tok pang sing raga meliang-liang, jadi raga ini terus raga. So, itu misiring iraga pang sing ilang iraga kéné iraga. Apa patut iraga dadi manusa? Sawai-wai iraga geginan iraga ketegal. So. Lan jadi gedong tegal iraga patut iraga mari. Patut iraga merereh. Sing itu dong. Nah, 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 tatap, tatap iraga. Jelas, susah asik bumi ini kéné raga jani. Kénkén raga idup kéné bumi. Lalan raga jani tradisi dong. Apa sebenarnya ini? Apa ini sama siapa yang raga pang sing raga ulian ini raga sing. Nah, lah, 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 lah. Ini apa ini dong? Yo, asal kowe batin kéné ngasang. Mih ratu. Yén kéné raga ngelah abang sing aku benyah. Sing raga nang dadi raga kéné. Jaleh to. Apa sebenarnya? Wah, dong. Nih, itu pula. Eh, cai bebuat. Nih, besukan wenang, cai usah ngasih. Nah, cai pejah ini. Dong. Iceleng alas nih, yang kalian ya, kodong. Yoi, saling yorena. Eh, oh, cai. Oh, saja cai. Cak tambah dong. Bas raga balung sing ngidang patung jani. Eh, cai celeng. Jani cai matambah. Cang sing patung balung jani tadi. Patung tadi. Tang. Waspada. Mas, Bang Padong kan ya. Jok malu. Jok malu, Mas. Ini celeng nak kuat dong. Insing yo kaplok, sing yo mati. Mati. Apa nih? Thank you.